Ok. Otra rutina diaria. La verdad no me gusta tener que hacer este tipo de patrullajes. Es aburrido, la verdad no hay nada que pueda destacarse de aquí. Mientras que los demás grupos explorando niveles desconocidos, yo tengo que patrullar la zona para evitar criaturas. Wow. Ok. Tal vez este día va a ser más interesante de lo que pensaba. Mira nada más. Sí que es asombroso. ¿Qué te sucedió? ¡Ey! Atrás, atrás. Carajo, qué horror. Voy a reportar esto definitivamente.